Mapiri zomwe mukudutsa, ana mondwe angakuze, Yesu ndiye thandizo lako. Tsono zindikira adani ako ndi maukulu maulamuliro, chilimika mwa Yehova. Chocho iwe khala pamawondo, itanira pa Yehova, sawodzera nthawi zonse. Eh, eh. Mamawa, masana pemphera. Iwe nthawi zonse iwe, nthawi zonse iwe. Eh, eh, pemphera madzulo. Vuto lake silokota, amvetsera mkono wake si waufupi, adzakhudza vuto lako. Iwe mamawa pemphera. Ndamvapo ma commentators a nkhani zosiyanasiyana kumanena statement ngati, "Will history repeat itself?" Hey. Kodi zichitika mmene zinachitikira m'mbuyomo, kumanena kuti timu ya mpira imeneyi ndiyi ana akumananso pa ground yomweyi ndipo zinayenda motere motere? Will history repeat itself? Kodi ziyenda mmene zidayendera m'mbuyomo? Commentator ameneyo ndimamvesedwapo m'mbuyomo, ndimamvesedwapo kunena kuti malo ena amene anaphulika ndi Namondwe Freddy pa phiri la Soche. Malowo phekesera zikuti amatchedwa Chimaliro. Ndiye kuti mbuyomo zidachitikanso, akuti amenewowo ndi anthu amene anali original amuzimo, nzika zinakokoledwanso malo ake ati omwewo. So history has repeated itself pokokolola anthu chaka chino. Ndiye malo muno pakhala malamulo ena amene anali woti amangolephereka pang'ono-ng'ono-ng'ono-ng'ono-ng'ono, malamulo a controversial amene wowo, monga tingoyerekeza ya third term idagwedeza dziko la Malawi, koma idalephereka kandi one vote, kachinachitika ndi chani? Mabilu ena amene adalephera nthawi ina a controversialso pa nthawiyo anali wokhuzana ndi ndikukhulupirira kandi za abortion kandi zachani. Funso nkumati, kodi izi kumene tikupitaku, nkhani ya maukwati, kodi sili mu line yomwe? Kodi silinachitike? Moteremu kodi sidalephereke nthawi ina? Kodi inalowa? Kodi zinatani? Funso mulaliki nkumati, will history repeat itself? Tikamakamba za history, timakhala ndi point of reference, ndipo tikati point of reference ndi pamene timayimapo ndikubwerera mbuyo ndikumati chifukwa cha zakuti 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 zakuti, tikuyembekezera kuti mwina zikhoza kutere poyimapo eti. Moti timanena za Mulungu kunena kuti Yesu alimweyo dzana, dzulo, lero, mpaka namuyaya, kutanthauza kuti samasintha. That's a point of reference pamene tikuyimapo kuti ngati samasintha, zijazi anachita zija leronso ali wokhoza kuzichita. Ngati anapulumutsa Daniel, ngati anapulumutsa Shadrach, Meshach ndi Abednego, ndi kuti inenso akhoza kundipulumutsa mu ng'anjo ya moto. Point of reference. Will history repeat itself? Tikachoka pamenepo timatha kufika pa David. David akukumana ndi Goliath, anazilimbikisa mtima yekha. Koditu nthawi zina umapezeka mu situation, nthawi zina umapezeka mu zichitochito zina zimene point of reference zimene zinachitika mbuyomu zimakulimbikisa kapena zimakupweteka. Davide chimene adapanga, adatere, awuzati nthawi yakuti ndinapanga chakuti, nthawi yakuti ndinapanga chakuti, nthawi yakuti ndinatere. Amanena zigonjetso zimene iyeyo anagonjetsa, natha kupha mkango ndi manja anga, kunena zinthu zosiyanasiyana ndi kumati, will history repeat itself? Iye anena kuti ngati ndinatha kupanga izizi, leronso Goliath ndimpweteka, leronso Goliath ndimphapalusa. Ndi nkhanija imazapitirira kufunsana monga kuchizungu akuti, who is this heathen to defile the army of the living God? Akuti uyu ndani mchikunja kuti akanyozese wankhondo ankhondo a Mulungu? Haleluya! Mulungu mawu ake amatero kuti mpingo wake wosiriza, the last days church is supposed to be strong. Mpingo wake wosiriza uyenera kukhala wamphamvu. Nchifukwa chake mawu m'buku la Yesaya chapter 60 akuti, dzuka, wala, chifukwa mdima uzaphimba dziko. Kodi akutanthauza mdima wotani? Mdima wachikhalidwe, mdima wakusowa kwa umunthu, mdima wa nkhanza, mdima wakusowa kwa chikondi, selfishness, mdima wa chikondi pa ndalama, mdima wa corruption, mdima atu umenewu, mdima wa umbanda, mdima wa ziphuphu, mdima woti aa, koma ichi chikhalidwe ichichi, mdima atu umenewu. Ndiakuti dzuka, wala. Mateyu chapter 5 kuyambira ndime ya 13 amakamba za unchere, sakukamba za ushuga. Mateyu chapter 5 akukamba za kukhala nyali, ndakuti nyaliyo osayibisa, wosayika pansi pa tebulo, koma ikhale pamwamba pa phiri. Mawu akunena, wochita manyazi ndine pagulu pa anthu, inenso ndidzachita naye manyazi pamaso pa Atate kumwamba. Wochita mantha akusemphana ndi mawu a Mulungu, popeza Mulungu sanatipatse mzimu wa mantha. Yeremiya ankati, sinditha ine kukalankhula, ndine mwana. Ndanati usanene kuti ndiwe mwana, nakuziwa iwe usanabadwe, ndipo iwe ukanena liwu lina lililonse limene ineyo nditi ndikupase, ukadzula, ukawononga, ndiye ukamanganso. Munyengo ngati zino payenera kukhala the prophetic voice of God. Mulungu ayenera kulankhula, ndipo kulankhula kwa Mulungu kumayenera kukhala munthu wolimba mtima kulankhula the oracles za Mulungu, kulankhula ndi mphamvu. Tikutanthauza chani apa? Tisasiyire the world kulankhula, chifukwa a the world, adziko, amatha kuyamba ndi mphamvu kugwedeza, koma kenako umamva zii, chifukwa agulidwa. Vision yawo inali kuti iwo akalankhula ndi mphamvu agulidwe kumene, azitonthoze. Anthu a Mulungu amatonthozedwa ndi Mulungu pamene vision iyo yakhala accomplished. Sakhala chete mpaka na zitachitika. Success ndi kuchitika kwa zinthuzo. Chimene tachimanga pansi pano, kumwambanso nchomangidwa. The prophetic voice ndiye kuti ndi liwu, ndi mawu, ndi voice ya Mulungu. Haleluya! Kodi Mulungu akuti chani munyengo ino? Kodi Mulungu akuti titani? Chinthu chimodzi chimene ndachiphunzira mu moyo ndiyonena kuti afiti satopa. Chinthu chimodzi chimene ndachiphunzira ndichi: Satana satopa. Pamene sikumuyembekezera, umapeza wabweranso. Pali ma issues ena amene amachita refuse to die, amakana kufa, amakana kuleka, ndi zimapezeka kuti zinthu zija zikubwererabe, zikubwererabe, nkhani zija zikubwererabe. Ndiye ndibwererabe konkuja: will history repeat itself? Kodi mbiri izibwereza yokha? Nkhani ndi, the issue is, Mulungu ndi wamphamvu zonse, ndipo pa Genesis chapter 17 ndime 1, Mulungu ndi wamphamvu zonse. Aefeso chapter 3 ndime ya 20 21 akuti he is able to do exceedingly abundant, more than we can think or ask for. Akuti amachita kupambana mmene ifeyo tapempherera komanso mmene tikuganizira. Will history repeat itself? Kodi Mulungu azibwereza yekha muchitidwe wake? Kodi Mulungu azionetsa yekha wamphamvu? Mulungu amati, ndamva kulira kwa ana anga. Ndamva kulira kwa ana anga. Haleluya! Mulungu amafuna kuti tiyende naye, tiyende naye ma precepts ake, mu mawu ake. Ndipo tikayenda mawu ake, chigonjetso chimakhala mmene momo. Timayenera kunkaniza Satana, ndipo Satanayo amathawa. Mawu akunena choncho: munkanize Satana ndipo athawa, musampase malo Satana. Kutanthauza kunena kuti ulamuliro wonse wa zochitika pamalo, ulamuliro wonse wa zochitika muziko uli m'manja mwa ana a Mulungu. Will history repeat itself? Ati chimene tachimanga pansi pano kuchikana, kumwambaso nchokanidwa. Chimene tachilola pansi pano, kumwambanso nchovomerezeka. Kodi ana Mulungu tikhalabe weak, wosagwiritsa ntchito the God given authority, mphamvu zopatsidwa kwa ife kwa ulere ndi Mulungu? Kodi tizimanga ndi kumasula zimene tikuzifuna ndi kumpasa mpata Mulungu kuti azioneseka wamphamvu? Pali zina zambiri zimene manena kuti ndizosatheka, ndipo sizitheka, ndipo sizitere. Wosayendera mawu a Mulungu aja amanena kuti, "Ndikhoza kupyolera mwa Ambuye wathu Yesu Khristu amene amandipatsa mphamvu. I can do all things through Christ that liveth in me." Kodi tizipitirirabe kuthawa ndi kuchita mantha, osayima pa mawu a Mulungu pa ma situations osiyanasiyana amene ali wothodwetsa? Kodi mawu a Mulungu sanena kuti, "Usadere nkhawa uzadya chiyani kapena udzavala chani, popeza iweyo ndiwe munthu wofunikira kwambiri kudzapereka point of reference?" Kunena kuti Mulungu amaveka uzu, amadyesa mbalame. Kodi iwe suli wofunikira kuposa izi? Mulungu ngakhale nthawi imene amafuna kuwolosa ana a Israeli, miliri imene imapangika inachita affect ana kapena mtundu wa Igupto, the Egyptians, koma ana a Israeli sanakhuzidwe. Mulungu amasiyanitsa pakati pa anthu oyera mtima ndi anthu amene samuopa Mulungu. Will history repeat itself? Buku la Yeremiya chapter 33 ndime ya 3 akuti, "Mundiyitane ine ndipo ndizakuyankhani ndikukuonetsani zazikulu ndi zolakika." Mundiyitane. Kodi thupi la Khristu liyitana pa dzina la Yesu continually for God's intervention? Kuti pali zinthu zinatu zimene zikanatha kuwononga miyoyo yathu, koma chifukwa choti Mulungu adalowereramo, zidalephereka. Mawu a Mulungu, buku la Masalimo, amanena kuti pakadapanda Yehova akanatidya, akanandimeza wamoyo. God analowererapo. Will history repeat itself? Ati pakadakhala popanda Yehova, afitiwo adani akanatipwitika. Kodi mbiriyo? Ibwerezedwanso, Mulungu achitanso. Haleluya! Mulungu wabwino ndi wokhulupirika amene sasintha adafuna kuwononga Sodomu ndi Gomora. Abrahamu anachita intercede, kupembedzera m'bale wake Loti. Anayamba kutchula nambala yayikulu: kodi mukapita ku Sodomu mukakapeza akuti, mukakapeza nambala yakuti yakuti yakuti, mukawononga aliya. Anatsitsa nambala ija mwina kuti akafikire pochita accommodate polingana ndi nambala ya m'bale wake kuti ifikiridwe, mpakana Mulungu ananena final statement kunena kuti samawononga abwino ndi oyipa. Will history repeat itself? Funso nkumati, kodi dziko lapansi likupita kuti? Mulungu adanena kuti, "Tiye tipangeni munthu mchifaniziro chathu ndi mchikhalidwe chathu." Kodi dziko likupita kuti? Kodi tikuyendera chikhalidwe cha Mulungu, chikhalidwe cha munthu, chikhalidwe cha alendo, cha mitundu ina, chikhalidwe cha Satana, kapena chikhalidwe cha Mulungu? God help us. Ku buku la Mariko chapter 11 amati, "Have the God kind of faith." Ukhale ndi chikhulupiriro cha Mulungu. Kodi ifeyo tikuyendera chikhulupiriro cha Mulungu kapena cha wanthu? Tikakhala ndi chikhulupiriro cha Mulungu, zonse ndi zotheka. Alipo ena amanena kuti ukapanda kupanga izi sitikulipirira sukulu, ukapanda kupanga izi sitikulipirira renti, ukapanda kupanga izi sitimakuthandiza. Palitu nyimbo wina ananena kuti, "Jesus never fails, Jesus never fails. A man of this world will let you down, but Jesus never fails." Ti Yesu salephera, Yesu salephera. Munthu wa dziko lapansi akhoza kukukhumudwitsa, koma Yesu salephera. Alipo ena anatchalenjedwa ndi makolo awo kuti sindikulipirira sukulu chifukwa choti wakana izi kapena wakana chipembedzo changa. Chipembedzo chawocho chili chosavomerezeka, ndipo aja anachita dare kutaya mantha uko, kutaya chiopsezo uko, nanena kuti Mulungu wanga andisamalira. Ndipo anaphunzira, ndipo makolo aja anapepesa. Analipo ena anathamangisa ena pa khomo pawo kamba kachilungamo ndi kukhala wotsatira mfundo. Principled persons sangakhumudwitsidwe ndi Mulungu. Anthu amene amayima pa Mulungu samakhumudwa, popeza Baibulo limanena kuti palibe wina aliyense amene anayika chikhulupiriro chake pa Mulungu amene anakhumudwa. Chifukwa chake wina anayimba. Ndayima nji pa Khristuyo, ndiye chitanthwe cholimba, maziko ena pa mchenga. Kuyima pa mawu a Mulungu ndi kuyima nji pa tanthwe. Kuyima nji pa mawu a Mulungu motsutsana ndi chikhumudwiso, against frustration, against intimidation, ndiye kuyima pa mawu a Mulungu. Kuyima pa mawu a Mulungu pali chiopsezo, against, molimbana ndi chilungamo, ndiye kuti iwe wayima pa mawu a Mulungu. Mulungu sangalole kuti Satana apambane. Mulungu pa nthawi imeneyo amazionetsa yekha wamphamvu. Ana a Israeli atakumana ndi chiopsezo kuti awoloke Nyanja Yofiira, Mulungu anamuuza Mose auze azipita, wauze asayime, wauze azipita. Tiyeni tiyime muchilungamo ndi kutsatira mawu a Mulungu, zingatani maka, against all odds. Shadrach, Meshach ndi Abednego ananena izi, kunena kuti kaya Mulungu wathu atipulumusa, kaya satipulumusa, koma fano ili sitilipembeza. Iwo aja anali sure za zimene Mulungu wawo angapange. Kodi ifeyo monga anthu opemphera tikuziwa zimene Mulungu angatipangire titayima pa mawu a Mulungu? Baibulo ku buku la Danieli lomwelo limanena kuti iwo amene amudziwa Mulungu wawo adzachita zamphamvu. They that know their God shall do exploits. Mulunguto amawala pamene pali mdimapo. Zamphamvu za Mulungu zimaonekera pamene iweyo wayima pa mawu a Mulungu ndi chikhulupiriro, kundalira, kuyima pa mawu a Mulunguwo. Zosathekazo zimatheka. Pamene dziko lapansi likudusa mu nyengo za mayesero wosiyanasiyana, amatenda, amavuto achuma, aziphunzitso zosiyanasiyana, buku la Hebrew chapter 12 kuyambira ndime ya 1 ati tiyang'ane kwa Mulungu, tiyang'ane kwa Yesu, woyamba ndi wosiriza wa chikhulupiriro chathu. Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Kodi monga dziko tikuyang'ana kwa ndani? Tikuyang'ana ndi kukweza maso athu kumapiri ndi kuti thandizo lathu, thandizo langa lichokera kuti? Nthawi ngati ino ndiyofunika kudalira Mulungu, kudalira Ambuye wathu Yesu Khristu monga Mbuye ndi Mpulumutsi. Tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu Khristu, tikuyamikani kuti inuyo mwakhuza mitima yathu, mukhuza mitima ya womvera wina aliyense, mukhuza dziko lino, ndikuti tikhale anthu wotsatira ma principles a Mulungu, tisachoke pa mawu anu ndikutsatira nzeru. Ma ideologies a munthu, koma tisatire inuyo Mulungu. Tichite zimene mawu anu anena, ndipo kuteroko tipeza chigonjetso. Chiritsani wina aliyense amene wamvera uthengawo mu dzina la Yesu Khristu, amasulidwe. Perekani kulimba mtima, perekani umodzi mu dzina la Yesu Khristu Ambuye wathu, amen. Amen.